Anŭn mông anai, kâo bơni ayŏng adơi met wa ƀôn sang anih ta jĕ. Mơnit anai Dega News kiăng pơdah đĭ ruă ruê kơ rĭm čô kơ ană ƀôn sang tơdruă čang rơmang. Yua anŭn lu kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ñu hmâo iâu rai, tui duah tui tơña. Tơlơi anai ană ƀu hmâo ƀiă mơnuih ôh, thâo kơ tơlơi anai tui duah tơña. Anŭn kâo kiăng lĕ lĕ met wa, tŭm tơlơi ƀing ih tơña. Anŭn kâo pơhiăp lĕ mơ̆, lĕ dơ̆ng kiăng klaih čun, ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta brơi thâo đah. Anŭn ñu lĕ anai ñu lĕ. Ñu tơña ñu lĕ hiư̆m pă lŏn ala hmâo sĭt mơ̆. Anai ta ƀuh tơlơi anai tơña anŭn jing ñu đing kơ abih bang kơ tơlơi hơdip ñu. Anŭn kâo lĕ, kâo lĕ ih đaŏ mơ̆ hă? Anŭn kâo tơña ñu lĕ đaŏ. Kâo lĕ ih thâo kơ Ơi Adai ñu hmâo sĭt mơ̆? Ñu lĕ sĭt. Kâo lĕ dah ih thâo Ơi Adai ñu hmâo sĭt, lŏn ala ih hmâo sĭt yơh. Tơdah Ơi Adai ƀu hmâo sĭt ôh, lŏn ala ñu hmâo sĭt. Yua dah lŏn ala hăng Ơi Adai, Ơi Adai ñu pơjing biă mă hăng ƀu lŏn ala. Yua anŭn. Tơdah ƀu hmâo ôh Ơi Adai kăn hmâo lŏn ala, ƀu hmâo lŏn ala kăn hmâo Ơi Adai. Yua lŏn ala lĕ Ơi Adai ñu pơjing. Blung hlâo găt Ơi Adai pơjing. Blung hlâo ta dŏ anai lĕ kơnơ̆ng ia đôč. Brơi ta thâo anŭn. Hiư̆m pă Ơi Adai ñu lăng, ñu hmâo tơlơi pơmĭn kiăng kra ñu brơi hrih pơ lŏn biă đĭ. Pơ mơnuih hăng dram gơnam hlơi hmâo hlâo, anŭn tơlơi anai brơi ta thâo. Jing arăng ruăč hmâo hlâo, dram gơnam hmâo hlâo. Ta dŏ dêh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai kâo pơpă ñe met wa, anai ñu abih bang hlơi ƀing tơlơi đaŏ, ñu thâo krăn sĭt. Anai ñu pô anai ñu tơña kâo anai ñu tơlơi đaŏ, sui laih. Sa dua ñu tơña ñu dŏ đing. Anŭn arăng pơhiăp anai tơlơi črê tơlơi đaŏ đing jing. Thâo krăn ôh. Bruă ngă kar kaĭ, tơlơi đaŏ kar kaĭ. Yua anŭn anai bruă lŏn ala črê pê ta. Wăt Yuan, wăt jing črê đet na ta. Ñu hmâo sĭt, ƀu djơ̆ ƀu hmâo sĭt. Tơdah ƀu hmâo sĭt kơt tŭ yua kơ ta. Tơdah arăng tơña ih mơ̆ng pă ơi yă phŭn kha ih. Ta ƀu thâo hrăm, ta tơdah ta kăn tui thâo. Yua mơ̆ ơi yă ta tơbiă mơ̆ng phŭn kha kyâo thơ. Ƀu tơbiă mơ̆ng tlŏ pơtâo, tơbiă mơ̆ng ia rơsĭ. Ta ơi yă ta hmâo mơnuih. Laih dơ̆ng phŭn kha ta. Ta thâo ơi yă ta tơbiă ƀơi anŭn. Mơ̆ng ơi dôn ơi yă ta đưm tih, mơ̆ng đưm đă hlâo ta thâo. Ta mơ̆ng ană čô Abraham. Rĭm čô kơ ană mơnuih, anŭn rơnŭk đưm ta thâo đưm tơpul mơnuih anai yơh. Ta lĕ jing mơnuih tlah đuaĭ. Mơ̆ng čar tih čar tih dŏ abih bang. Hlơi trŭn đuaĭ pơ hlâo, pơ dŏ anih lŏn čar Tây Nguyên tih. Ta jing tơjuă lŏn hlâo, mă mơ̆ng anŭn pơ anai hmâo 2000 thŭn laih. 22.000 thŭn laih. Yuan pia 2000 năm. Ta dŏ lŏn ƀơi ta pơngư ta anŭn. Rơnŭk hlâo tih anŭn mơ̆ng blung hlâo anŭn lĕ dŏ lŏn ala anŭn. Hlâo anŭn hăng trŭn. Ta lĕ ta ƀing Čam ñu trŭn hlâo. Trŭn hlâo ñu dŏ. Samơ̆ Čam ñu lĕ hĭ jing Čam hăng ta jing sa jing tơlơi hiăp phe mơsĕ pơh đôč. Yua anŭn tơlơi kâo ră ruai anŭn lĕ jing ta hmâo tơlơi tui kơ ta ră anai tơlơi khăp. Hăng bruă ngă, ơi yă gơ̆t weng ƀu dŏ lăm tah laih. Bruă anai hăng tơlơi tui, ƀu tui yua mơ̆ng ta pô met wa. Yua kơ kâo kiăng lĕ yua mơ̆ng ta pô. Bruă ta, ơi yă ta čơčŏng čah laih. Met wa khŏm dŏ ta pia lĕ hlâo laih. Ñu tui ngă ñu tui anŭn yơh. Pơ pla, pơčeh, tuh ia, kiăng ƀơ̆ng boh hlơi, ta yơh. Čŏng čah hlơi, čŏng čah hlâo. Čŏng čah ih thâo ơi yă met wa khŏm dŏ ta đưm tih. Amĭ ama ta đưm tih, ơi dôn ta đưm hlơi. Anŭn kâo ruai anŭn luăt kâo ruai. Ih ƀu hăm ñu čŏng čah hlâo. Mơ̆ng ih blŏk ih ngông tih. Ƀing ñu kơnăp čŏng čah đôč anŭn. Ƀu djơ̆ ñu čơp, kơ čă ƀơ̆ng pla tih ta ôh. Glăk ƀơ̆ng đôč. Glăk, tơlơi ta čŏng čah. Đa truh tơlơi djai. Đa mơ̆n pa djai mơ̆ng glai djai pơčư̆ djai ia đa lu djai tơdruă. Anŭn pia čŏng čah. Laih dơ̆ng. Kâo ruai tơlơi čun mơ̆n truh rơnŭk wia mơ̆ng thŏng brơi hơdră lĕ ur krao thŭn 2001 hiư̆m. Thŭn 2001 anŭn kơnơ̆ng ta anai čoh đôč ta ka pla ôh. Ta čoh. Laih dơ̆ng ta hiư̆m pă. Ta pla. Rơnŭk anŭn. Thŭn 2001. Truh thŭn 2002, thŭn 2021 anai hiư̆m pă. Truh thŭn mơ̆n anŭn lăp anai. Ta ră anai kơnơ̆ng ta tuh ia či ƀơ̆ng pô đôč. Anŭn tơlơi anai tuh ia ta pô gŭt lĕ ta pĕ boh ta pô gŭt lĕ kơt ta kiăng ngă mơ̆n ră. Hiư̆m ta lĕ tuh ia, hiư̆m ta lĕ ƀơ̆ng boh. Abih bang bruă ih ƀuh, tŭm tơlơi pơhing arăng thông tin báo chí arăng anai tơña, hiư̆m pă ñu, arăng tơña. Gih dŏ hăng Yuan mơak mơ̆? Mơak, tơlơi đaŏ gih rơngiă, rơngiă laih, ih ƀuh. Tơlơi anŭn tơlơi pơdjai tơ ih pô. Pơ ayŏng adơi dŏng met wa, ayŏng adơi tơlơi čar ngă kơ kă mă, ta dŏ lŏn čar Việt Nam dih, ta huĭ kơ Yuan ngă sat. Ta ih pơdah bruă ƀơi kơnưl quốc tế, pô phat kơđi, ƀu khĭn. Ta dŏ Campuchia laih, dŏ pơ Thái laih, ta mơ̆ Yuan laih, ta dŏ huĭ djai kơ anŭn mơ̆, huĭ djai anŭn mơ̆. Ƀuh ƀu khĭn pơdah kơ. Ta rơngai ƀơi kơ pơdah, ih ƀuh. Mă mơ̆ tơlơi anŭn ñu pơtai hrơi ayŏng adơi met wa. Laih dơ̆ng, pô hlơi thâo anŭn mơ̆ či kơ lĕ, pô hlơi dŏ pơ anăp lĕ kơ ƀơ̆ng prăk. Pô anŭn lĕ bruă hmâo sĭt ôh, hmâo dêh ƀă mŭt pôl dih, mŭt pôl dih. Tơlơi anŭn anai, abih bang bruă anŭn. Pơthâo tơkai dơ̆ng pô ană Jrai pê dơ̆ng. Tơlơi kiăng pơdah ruă ruê brơi ană Jrai pê rơbat tar ƀar anih lŏn ala brơi thâo hluh thâo mưn, jing Jrai đe pơnăn. Ta anăm đing tơdruă brơi, kơ̆t ta ngă ta nao yơh, ta anăm đing ôh. Kơ tơlơi prăk ƀu ñu thâo. Hmâo tơlơi pơdip mơnuih, tơlơi prăk hmâo tơlơi pơdjai mơnuih. Yua ta hơdip lŏn ta hmâo bruă ngă ta thâo hơdip. Ta hmâo asơi huă kơ ta thâo hơdip yơh. Khă dah ih đaŏ Ơi Adai đôč mơ̆. Ta đaŏ Ơi Adai ih hmâo bruă mă kơ, ih đaŏ Ơi Adai kơ đaŏ iâu laĭ, iâu laĭ nanao Ơi Adai yơh. Ih ƀu hmâo ƀơ̆ng huă ih kơ iâu laĭ hiư̆m pă ih hơdip mơ̆. Ih khŏm mơñum ia, ih khŏm huă asơi ƀơ̆ng nong tlam nong lan. Yua dah ƀơi lŏn ala anai jing tơkai kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu hrih pơjing ta kơ̆t ñu hrih pơjing. Ñu kiăng djơ̆ mơ̆ ih ñu hrih pơjing ih kiăng ih dŏ pĕt. Hmâo Ơi Adai ñu hrih pơjing kơ ta met wa, ñu brơi ta thâo pơmĭn, ñu brơi ta thâo hluh, brơi ta thâo kơmpŭ kơ ñu pô. Hiư̆m ih thâo kơmpŭ? Ih ană ƀiă ñu, ñu hmâo brơi ih hmâo tơlơi đaŏ. Mă mơ̆ ih hmâo tơlơi đaŏ, ih hmâo tơlơi pơmĭn, mă thâo pơmĭn anŭn hmâo tơlơi gum gôp. Mă thâo gum gôp anŭn kah ih thâo krăn kơ Ơi Adai. Hiư̆m pă gum gôp? Tơdah ih gum gôp ih dŏ sa boh sang ih đôč, ƀu kiăng nao sang dih, ƀu kiăng nao sang anai ôh. Tơlơi anŭn yơh. Arăng pia tơlơi đaŏ ruên. Ih khŏm đuaĭ hyu ruă ruê tơlơi pơhiam, hăng tơlơi pơdah kơ bruă ngă ih. Hiư̆m pơdah bruă ngă. Djơ̆ mơ̆ ih nao sang ñu tam mŭt pơmăng ană iâu laĭ, mŭt pơlăm iâu laĭ hmâo, ih khŏm pơdah kơ bruă ngă, kơ̆t bruă ngă, bruă kơ̆t ñu tơnap. Bruă kơ̆t ñu, tơlơi mơ̆n pa. Bruă kơ̆t ñu, hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Bruă kơ̆t ñu kơƀah tơlơi pơmĭn, tơlơi gum gôp tơlơi pơhiăp. Gum gôp čuh lŭm. Tui anŭn. Anŭn đa lĕ hmâo đa. Ta đaŏ Ơi Adai krăn Ơi Adai, jao Ơi Adai yơh. Ta hmâo tơlơi dưi yơh. Ơi Adai ñu brơi laih kơ ta yơh tơlơi. Ñu brơi ih hmâo pran jua, ñu brơi ih hmâo tơlơi pơmĭn, ñu brơi sang anŏ hiam tơjan, ƀu yơh. Ñu brơi ih ñrăng pral. Hơdră Ơi Adai ñu brơi lĕ đa, dŏ pơ lŏn čar Việt Nam, kiăng mă tŭ tơlơi soh ƀing krŏng kơna phung Yuan rŏh ngă sat ta anai brơi. Ơi Adai ñu brơi khăp ih, ñu biăn ih dŏ čar Thái Lan, ñu brơi ih dŏ Campuchia, ñu brơi ih dŏ čar Mi. Ƀu djơ̆ ñu biă ih, ñu kiăng ih dŏ pĭt ôh, yơh tơlơi met wa. Ñu brơi ih thâo bruă. Tui kâo pô anai, ih thâo abih bang kơ huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai. Hlơi lĕ ƀu thâo kâo mă lư. Sang hră thâo hmâo ôh. Brơi ih thâo. Yua kơ lĕ, ñu brơi ñu lăng mơnuih ta ƀu thâo phô ôh, ñu biă dŏ pơkŏn. Ih pơtô kơ adih kơ anai ih dŏ tơm čar arăng ih rơgơi mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh lĕ abih bang bruă ih ƀu kiăng hrăm, ih khŏm tơbiă hyu ih hrăm. Tơlơi sang hră mơar met wa. Kâo pap ñu kâo ruai kơ lĕ tơlơi hơdip kâo. Kâo tŭ sang krư̆ mơ̆ kâo hmâo tơlơi thâo biă. Ñu pơgô̆ či. Ih triăng đọc báo chí anai. Ih kiăng tui tia ayŏng adơi anai. Hrăm čư̆ kyâo anai. Tui anŭn, anŭn ta hmâo tơlơi thâo. Anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta ƀu hmư̆ ôh, met wa, ƀu tui ôh khua mơdôn. Tơlơi anŭn ta ƀu hmâo tơlơi thâo săm ta lĕ. Anŭn ta khŏm hrăm tơlơi hơdip lĕ. Đa lĕ ƀuh kâo anai tha drơi lĕ. Kâo anai ƀu kiăng hrăm tah. Tah hrăm kơ̆t kâo či ngă tah hmâo. Yuan lĕ tơlơi hơdip Yuan anŭn hŏk đĭ hŏk mai thâo pih. Tơ ih pih tơlơi hơdip tơkhul ƀơi lŏn anai. Yua kơ ñu kiăng ta hrăm tui anŭn. Yua ta ƀu thâo hơdip, ƀu thâo pih ôh či. Ta dŏ nanao, tơpul pơčeh pơdai, ih thâo pơčeh pơdai. Hasar đôč ñu yơh. Tơ ih anai dơr ñu pơ lŏn, kơđuh ñu, kơđuh ñu anŭn hă. Tơlơi hơkam ñu anŭn. Hmâo ñu anŭn. Ñu brŭ hĭ asar ñu čă đĭ. Ta hơdip pơ ră anai hmâo phara. Kơ kơdih anai asar ră anai, ñu djai hĭ ayŏng adơi, met wa. Samơ̆ asar ta anŭn tơdŏ čă đĭ dong pơh lu hloh kơ anŭn dong. Ơi Adai ñu hrih pơjing ta anŭn. Yua tĭm rĭm čô ană mơnuih ta ñu hmâo pơngăt. Anŭn lĕ bruă ta, ta hrăm, ta nao. Laih dong ta hăng tơlơi ruă ruê, laih dong hăng tơlơi gum gôp, hăng tơlơi thâo mơthưr, tơlơi abih bang bruă anŭn ta nao hăng tơlơi djơ̆ hăng tơlơi gêgal, laih mă bruă djơ̆ hăng črăn pơhiăp Ơi Adai. Ta anăm mơ̆ đing tơ bruă anăm hơget ôh. Bruă sat lĕ sat, anăm pơdăp ôh, kâo anai kâo đaŏ lĕ kâo anai, kâo thâo ƀu kâo kiăng khĭn pơdah ôh. Tơlơi đaŏ ih khŏm pơdah bruă ngă kah, arăng thâo krăn ih đaŏ. Ñu pơdah kơ bruă ngă. Pơdah tơlơi hiam anai, tơlơi gum gôp anai. Pơdah tơlơi thâo djru anai. Anŭn ană plơi pla ñu ka krăn Ơi Adai mơ̆ng ih ngă hiam, ñu lĕ ƀuh pô anai đaŏ hiư̆m pă ñu hiam, kâo đaŏ tui kâo. Anai lĕ tơlơi đaŏ anŭn tơlơi đaŏ djai. Đaŏ ƀu kiăng khĭn pơdah kâo đaŏ tui kơnuk kơna brơi anai kâo. Kơnuk kơna brơi anŭn bruă lŏn ala. Ƀu pơhiăp Ơi Adai ñu pơdah kơ ta. Ƀing lŏn ala khăp. Ơi Adai pơrơmut. Ƀing kơnuk kơna pơrơmut Ơi Adai ñu khăp. Anŭn ta ƀuh rĭm ta, ta thâo, ta mă mơ̆ng hơđeh anet bruă đaŏ ñu thâo mơ̆n tơlơi anai. Ta hiư̆m pă lĕ ƀing mục sư, ƀu khĭn pơdah kơ bruă anai. Anŭn kâo kiăng ƀuah abih bang hiăp anai, ƀu djơ̆ kâo mơi hil ih ôh met wa ayŏng adơi, brơi ih thâo thir, brơi ih hmâo tơlơi mĭn. Ta nao hơbĭt. Wơ̆t kâo wơ̆t ih abih bang, ta kiăng pơhơdip kơ ană ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ ta kiăng ngă, mă bruă ƀu djơ̆ kiăng pơdah ta ngă khua. Pơdah ta ngă khua tŭm ta či ngă. Đa 50 thŭn, đa 80 thŭn ngă khua lĕ ta či wĕ. Tui ih 80 thŭn noh, ih kiăng ră brơi ih ngă khua, ih hơdip hmâo 10 thŭn dŏ. Ƀu truh ôh ayŏng adơi. Ta ih ngă khua kơ ih ngă ngă. Mơta ih bum lĕ anai. Ƀu ih kiăng čơ̆.